pini kangkosang kok pulo. Lasi aphrang aphrang ke ave pusi pu Karbi Anglong Autonomous Council neli din ahutsi dak Karbi Anglong Autonomous Council pen Bidhan Sabha apharman ke budget along thapon vek nangji pusi nelisi lakh 5 kecheng se lakh 5 Karbi Anglong Autonomous Council pen chengponlo. Aphi kangkong abang lakh 50 lo. Lasi pining matha thulo non ta preng do pulo. Lasi pining a-budget pen abang ke neli 1 crore kuti isi thapon ko kuti. Nangtum aphan lam chat. Lalo ke jaso jajang tang kedo kedo pobon. Ini abang ke. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council methang revenue atangka. Methang atangka state government, central government atangka kali la methang atangka, atangka revenue atangka source pensi 1 crore atangka thaponpo. Lapen kedang ilitum KCS amei pu neliphan nangpulo, pining bahan ke kai pu asuk saksi. Kake kim nangji pulo artist camp lapen ke lata kimponpo, lapen youth hostel, lapen ke Karbi Anglong Fine Arts Crafts Association laso office ta nangji pu office building la kimponpo. Lapen ke Rong Arak, Ronghang Rongbong, lapen Chinthong Rongbong, lapen Amri Rongbong, lapen Dumra Rongbong, lapen parking two place la. Toksi nerkep scheme an tame alangli nangke ateng pen la Karbi Youth Festival Dibangbat kecheng arnisi foundation stone leponpo, moning a festival aphrang aphrang la ko-an scheme kedo anta kapetang ponji aphansi pini reception committee keseng along neli lamchak nangchikilo. Lapen ke pini neli kachechak ateng pen dak kangpu ahut ladak four lane tame lapu atovar, lapu la gate, lahai klemponpo pulo, lasi la. Dak non klem mo ane contractor vet to het neli. Dak badminton ta participant dun, badminton participant pen latum pen ako meeting dolang, laso aphi diya dun. Latum aphan pulo je, January angbong, laso atovar street light lapen ke divider, lapen footpath, la tang nangpo, gate tang nangpo, lapen hala, clock tower, lapen ke ladak gate throk lo, la non ako ketang tang lahai gate kedo-an ta tanglaplo, lasi angkon tame la repairing pen chenglok, kopima keklem nangji, la Karbi Anglong Autonomous Council pen si nelitum klemponpo, lapen ke tirikam atum aphan patinte pin pen, tirikam atum abang ke along kaprek kaprek aterang participants atum, ya kachepate atum kelangji atum aphan, lale kelangji aphan si alangtum kosonma, lapen ke home pen angtan pen kevang atum aphan, dak kiru kethai pen chenglok, lahai aphan si alangtum ke tirikam atum klem nangji. Akaprek tovar pen chenglok, akaprek kaprek asai angdeng an ke, non artist camp atum do, 26 constituency artist camp do. Pada jongsi repairing klem nanglang tame, nelitum Karbi Anglong Autonomous Council pen nangpelangpo, laso chiklo January angbong si klempo, non mo dak tiles nangji, ne komol aphan pulo la tiles pen apen klem pen non tiles aphan klem. Lason isi keklem nangji avarsai dolang pulote, hala nothengpi pen chenglok lahai tame, la January achiklo si petang-etpo, anke February achiklo abang ke nelitum abang ke dak festival abang. Non lahai painting pen chenglok lahai tame nelitum Karbi Anglong Autonomous Council pen si peklem ponbomlo. La non nang la hu dak gate pen main gate pen lapon tame non nangklem ponbom vangbomlo pusi neli birta lo. Lasi la kadokave keklem nangji ke itum Karbi Anglong Autonomous Council ahin pensi klem ponpo. Lasi neli kachiningri abang ke tirikam kedo, arpu kedo, abangphu abang kedo, neke mei pule, neke dunmei pule, neke konchun abang le, neke lason a-in charge le pu. Arpu nangpilo pulote, neke arpu encholo pu abang ke kalidet nangji, methang arpu abang ke arpu ta keklem rep nangpo, lote chunvekji, chunji thangnat ta ave, athe pining ning arong lo dak abang ke, hala dak pulti pon abang ta so political party aphan pon-etlo, dak kipu athai avelo, party ave, dhorom ave, jat ave, pin si ilitum ladak Karbi Youth Festival, mate Karbi Jutang Jubat ingdeng phlikra throksi kechunvekpo, lapen kadokave ta cherap chetongdunpo pu ningthe si kevangji arni anta Jutang Jubat ajoine ke neli jongjung ahin pen chenglok, Karbi Anglong Autonomous Council arpu dobom nang pulote, unang ke dorde phophe ladak keklem kevang nangtum pen chingvai chingsai pen. Kaita me sayang deng an tame kapachunji aphan si nangtum aphan neli lamchak nangpisi neli lamthe ington tuklo, kardom.